Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni pawlpi in ah mawhcilna nei lo Tonu pawi hong bawlsak hi. Hih pawi i bawlna tawh Tonu i phat ding, i pahtawi ding, zahtakna i piak ding pawlpi in ah eite hong zawn ahi hi. Tuni i sim Lai Siangthote hi, Lai Siangtho masa le lungdamna Lai Siangthote sungah numei nih thu, Eva le Mary thute i sim hi. Topa Jesu in Adam thak ahih mah bangin Tonu Maria pen Eva thak ahi hi. Adam le Eva te hangin ah leitungah mawhna hong piangin ah mawhna hong om hi. Ahi zongin ah Eva thak ahi Tonu Maria tungtawnin ah Adam thak Topa Jesu hangin mawhna gu kisia in ah mihingte kihonkhia hi cih thu tuni Lai Siangthote in ah eite hong phawksak hi. Pasian in ah Eva a sap ciangin ah amah in ah mawhna bawl khin ahih manin ah Pasian mu ngam loin ah a kiselcip hi. Tuni in ah Tonu Maria pen mawhna nei lo ahih manin ah Pasian sawltak vantungmi in ah a hopih tak ciangin ah hangsan takin ah amah in ah dawng kik hi. Amah a kiselsim kei hi. Tua ahih manin ah ama tungtawnin ah Messiah leitungah hong pai in ah ei mihingte adingin ah gupkhiatna lampi hong kihong hi cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. 1854 kum December kha ni 8 ni in ah Pope Pius kuana in ah Tonu Maria pen a nu in a gil sungah a paipa kipanin vanglian Pasian in a tuam vilvelin a piak thupha hamphatna le mihingte hong honkhia Topa Jesu Khristu ii thupha hangin mawhcilna tawh kisawh loin a siangtho hi ci-in ah thuzui mite in up ding le san dingin ah tangkokhia hi. Khristian gamte ah Missa biakpiakna sungah a kizang siangtho pumpi koihna hai pen a manpha kham le ngun tawh suaite tawh bawl in ah zem uh hi. Tua bangin ah sum tampi bei in ah a bawl man un ah mi pawlkhatte in ah hih siangtho pumpi koih nadingin ah biakpiakna bawl nadingin ah haite sum tampi bei in ah bawl huai lo hi, bawl kul lo hi. Hai ahi ciang khat tawh zong biakpiakna kibawl thei lel hi cih bang danin ah pawlkhat in ah ngaihsun uh hi. Ahi zongin ah tua siangtho pumpi hai sungah bang kikoih ding cih thu i ngaihsut khak tak ciangin ah a bawlhuai, a manpha penpen mah tawh, a hoih penpen mah tawh i zep i bawl ding a bawlhuai ahih lam i phawk hi. Topa pumpi, Topa si a kikoih nading pen a manpha penpen, a hoih penpen, a siangtho penpen mah a kilawm na hi mawk hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Tonu Maria in Topa Jesu pen a gil sungah a pai ciangin Tonu pen Pasian a kikoihna hai hong suak hi. Mihing suahna hong la Pasian Tapa in a siangtho, a hoih, a manpha kham le ngun tawh a kizem hai ahi Tonu Maria sungah a kikoih dingin kilawm hi. Mihingte khialhna, mawhna tawh i kidim mah hi. A kicing mi kuamah om lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ah Tonu Maria pen a siangtho pen, a hoih pen, a manpha penpen hai-in a bawl hi. Bang hang hiam cih leh ama sung panin ah Pasian Tapa mihing suahna hong la ding ahih manin ah tua a Tapa a om nading hai ahi Tonu Maria pen a siangtho penpen, a hoih penpen, a manpha penpen in ah Pasian in ah a bawl ahi hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah vantungmi Gabriel in ah a genna ah, Ave Maria aw, hehpihna tawh thupha namkim tawh na kidim hi. Topa in ah nang tawh omkhawm in ah numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi. Tu-in ah nau na pai ding a, tapa khat na nei ding hi. Sangpenpa Tapa kici ding hi, ci-in ah Tonu hopih in ah gen hi. Hih vantungmi genna tungtawn panin ah i theih in ah bang hiam cih leh Tonu Maria pen Pasian maipha a ngahnu hi. Pasian teeltuamnu ahi hi. Thupha khempeuh tawh Pasian in ah a zepnu ahi hi. Kha Siangtho tawh a kidimnu ahi hi, ci-in ah eite in ah i thei hi. Tonu in ah, keimah in ah Topa silanu ka hi hi. Na gen bangin kei tungah hong piang ta hen, ci-in ah Pasian sawltak vantungmi kiangah a dawnkikna tawh Pasian teelna, Pasian i dotna na sang ahih manin ah eite in ah gupkhiatna thupha i lamen thei hi. Gupkhiatna a ngahte i suak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ama tungah lungdam i koh mah bangin amah i phat hi. Tonu i pahtawi hi. I thungetna sungah i nget mah bangin ah, Siangtho Maria Pasian nu aw, tua kipan ka sih hun dongun mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak in, ci-in ah i nget mah bangin ah a siangtho nu cih minlawhna ngah dingin ah a kilawm pen nu ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khempeuh in ah Tonu i phat kawmin ah Tonu tungah eite in ah i ki-ap ding hi. A migim mahmah ka nu aw, kei pen nang a ka hih mah bangin na neihsa nate bangin hong cing hong kem ta in, ci-in ah Tonu limnuai-ah a ki-ap Tonu i tanu tapate i hihna tawh Pasian maipha a ngahte i hih theih nadingin ah i nisim nuntaknate sungah hanciam in ah ki-ap ciat ni.